Di xew da bî. Di ber re jî Rêberê Apo di salê 1973 carekî din dîrok ji xew rakir, bi agirê Newrozê xwedî tarîxê derket, xwedî gelê Mezopotamya derket, xwedî hemî miletê Rojhilata Navîn derket. Li ber re jî em dibên bi ruhê Newrozê Rêberê me azad bibe. Dagirkerî ê têk bide. Gelê welatparêz, gelê şoreşger. Niha ji bo wê jî ev roj me got xwedîderketina tarîxê bi rêbertiya me dest pê kir. Dewamkirina wê rêberê berxwedaniya di zîndana Amedê de Heval Mazlûm Dogan xwedî gelê Rojhilata Navîn ji bo carekî din rihê berxwedaniya pêş bikeve, canê xwe bedena xwe da ber agir û berxwedanî pêş xist. Dewamkirina wê Heval Zekî Alkan, Heval Sema Yuce ev jî xwedî rojê wiha derketin. منذ آلاف السنين وشعبنا الشعب الآري وجميع الشعوب التي تؤمن بالسلام تحتفل بهذا اليوم التاريخي، يوم السلام، يوم الحرية، يوم النضال، يوم الديمقراطية مع كل أنحاء العالم الذي يطالب بالعدالة، بالمساواة. ونرى اليوم كيف العالم كله يتكاتف من أجل أن يقف أمام هذا الشعب، الشعب المسالم الذي سنويا يطلق مع انطلاقة الربيع، مع الروح التي تتجدد سنويا بشعاره للسلام وللحرية وللديمقراطية.